Takhuk tei bukhukrok, norokno ang tini kok thaisa swngna muchungo. Kok khe hai, norok rang gwnang wngna da muchung? Jodi kubuino norok rang gwnang wngwi tongna muchung kha hwnkhe, tinini o video norokni bagwino. Ar kebo jodi rang gwnang wngna muchungya hwnkhe, o video no norok naibo mano, naiyabo tong mano. Tangwi hwnmale, rang gwnang bahai khe wngnai, bahai khe wngna nang, abono twino chwng tini thaisa thaini kok salainai. Already norok thumbnail o nukha na, rang gwnang wngna muchung khe o video no naidi. Abo takhuk tei bukhukrok, video no puilani simi paithak jora naidi. Jodi norok paisugwi naikha hwnkhe, ang kha khlaio norok o video ni simi kisa swkla swrwng manano, kisa swkla sai manano hwnwi. To lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa o, o channel o ang share market, mutual fund o invest bahai khe khlai, amtwirokno twinwi ang kok sao. Norok bo mohai video no naina muchung kha hwnkhe ba chajak kha hwnkhe ba ani channel o subscribe khlaina di, tai mohai teibo video naina bagwi bell icon o click khlaina di, kwtal video ni notification mana bagwi. To phaidi hwnkhe chwng agulaino rang gwnang wngna muchung kha hwnkhe chwng tamo khlaina nangnai. Takhuk tei bukhukrok, norok mohai ta uansuk di je o video naikha hwnkhe norok salsa bai gwnang manai, salnwi bai gwnang manai, amo haiya. Actually rang gwnang wngnani kunu magic ya, abo je magic bai wngwi mano amo haiya. Rang gwnang wngna bagwi nwng kaisa plan khai nangnai, long term ni plan khai nangnai. Jodi nwng mohai khe uansukha je ang bosor kaisa bai rang gwnang thanai, 2 bosor bai nwng rang gwnang thanai, amo hai hwnwi nwng jodi uansukha hwnkhe nini yago jora belai no kom thango. Tangwi hwnmale nwng bosor kaisa bai se rang gwnang wngwi phunukna pho, amo bahai khe sombhob? Aboni bagwi chwng rang gwnang wngna thang hwnkhe, wealth create khaina thang hwnkhe chwng kaisa plan nangnai. Ar plan khaithani nwng kompokhe minimum 10 bosor jora twi nwng plan khaina nangnai no. Mane phainai 10 bosoro ang jesa phano rang gwnang wngnai hai hwnwi nwng uansukha hwnkhe, tei uansukmani pore rang gwnang wngna bagwi je samung khlaina nango, je plan khe cholna nango, amo hai khe nwng plan khe tini simi cholikha hwnkhe, ang sure mohai uansugo je nwng phainai 10 bosoro nwng rang gwnang wngwi thangnai. Uansukmani kotor wngna nangnai. Tangwi hwnmale nwng ekta kisu muchung kha hwnkhe abo kotor khe uansuknani nango. Hwnkhe a uansukmarokno nwng kubui kubui khlaina thang hwnkhe to samung to ma khlainai ble na. Kintu samung thik thik tangna nango, ebong samungni kaisa plan nango. Onek borok mohai norok nukha na je sara jibon samung tango, ha tano, bol philo, onek kisu khlaio, kintu bo kwrwi borok ba kwrwi tong. Tangwi hwnmale ama babu je khlaikha chwngno pusina bagwi, je bujimano borok khlaikha. Phiyaba nwng tabuk torkha lokha hwnkhe nwng nini hai khe samung ma tangnai. Je kunu jaga rang puisa earn khlaina thangkhe kosto to khlaina nangnai, porishrom to khlaina nangnai nangnai. Phiyaba porishrom khlaina thangthani kaisa plan nango, kaisa uansukmung nango, kaisa uddesho hwnai da hwnai bono lokho da hwnai aim nango ta je ang mohai achieve khainai, mohaino ang mana muchungo. Amo hai hwnwi nwng uansukmani kwrwi hwnkhe, mane kunu ekta manwino mana bagwi nini uansukmung kwrwi hwnkhe, nini jibon, nini life elomelo, mane haino ulta palta cholwi tongnai abo. Mane jesma nwng income khaidi, jesma earn khaidi, nini a rang yago tei kwchak glak. Jeswk mano aswk khorcha wngnai, tei hwnmale nini kunu plan se kwrwi, nini kunu uansukmung se kwrwi, kaisa target, kaisa manwino nana muchungwi, mana muchungmani nini target kwrwi, plan kwrwi bagwi nwng jesa phano income khaidi, nini yago rang kwchak wngnai. Oro actually rang gwnang samani kok hwnkhe haiya je nwng gwnang ang kwrwi, bini rang tongo ani rang kwrwi, amo haiya. Tini je ang kok samani hwnkha hwnkhe omo jotoni bagwino rang gwnang khe gwnang phang tongkha, kwrwi khe kwrwi phang tongkha. Rangni je rules kwrwi diba, rangni bo kaisa raida tong, a raida jotoni bagwino ek tako. To bahai khe abo, abono twino chwng tini surkubui salainai tako. Kok khe chwng jotono kisa misa rang to income khlaio, kintu rangni management, mane rangni je raida, rangno bahai khe nwng samoloknai, abo kwbangma borok saimaya. Tangwi hwnmale, jesa phano educated borok wngdi, jesa phano porijak wngdi, ang oro kunu porinai kom, porinai kwbang hai hwnwi samaya. Abo sak sak hoitono ma swrwngo, aboni bagwi chwng kaisa experience nakha hwnkhe, bahai khe chwng omono management khlai manai, chini future ni bagwi belaino kaham. Ang nono kaisa example rwi saono tabuk, romni nwng jesa phano samung tangwi tini 100 taka income khlaikha. Hwnkhe tabuk 100 taka nini yago phai paikha hwnkhe bahai khe bono manage khainai? Puila ono chwng 100 takani bising 50 taka, mane 50% rang nwng tamo khainai? Nini nangkukmani manwio nwng khoros khainai. Chwng tamo tamo nang? Nogo mai kwrwi khe mai paina nango, tang hwnmale mai to chana nangnaino. Current bill rwna nango, mamwi songna thang hwnkhe gas ni bill rwna nango, gas paina nango, chwrairokni porosonani fees rwna nango, school ni khata, abo hwnkhe chini nangmani tako. Mane jeswk income wngo, aboni 50% rang nwng o nangkukmani manwio nwng khoros khlai mano. Hwnkhe 50% rang thangkha hwnkhe tei odek rang tongkho, mane 100 takani bising 50 taka thangkha hwnkhe tei 50 taka tongkho. A 50 takani bisingo nwng liability o 30 taka khorcho khai mano. Hwnkhe tabuk liability tamo? Takhuk tei bukhukrok, kwbangma manwi chini yago tabuk tongo, je manwi chwngno chini rangno twrwk twrwk komi rw. Bomo hai manwi, jemon bike. Nwng bike paikha hwnkhe tangwi rang komi, insurance rwna nango, thok paina nango, kisa misa disturb wngkha hwnkhe gari chaka rok nosto wngkha mane jespa wngkha ta, thik khlai nango, mane nini rang thangwi tongo. Abo chini bagwi liability. Tai tamo liability tong? TV. TV tongkha jori nini aro cable nakha hwnkhe maso maso rang rwna nango. Tang himale TV naiya phano borok thwiya actually. Kintu TV tongkha to ma nainai ble na. Hwnkhe abo nini liability. Plus amoni loge loge nini yago romni tabuk dui jora juta tongo. Aswk jotesto, topha nwng teibo juta paina muchungo. Mane tang himale nwng aswk bai wngjaya tako. Abo nini bagwi liability. Dami dami dress, jeswk nwng income khlaio, aboni tulanai nwng dami dami dress chumna hwnjago tong phano. Abo nini liability. Mane nini liability jeswk bari di, aswkno nini khorcha barinai. Tophano aro rangni raidao sajakha, 30% ni bisi nwng ama hai jagao khoros ta khai di. Tai bwswk tongkho, tai 20 taka, mane 100 taka ni bisingo 50 taka khoros khlaikha nangkukmani o, 30 taka khoros khlaikha liability o, tai tongkho bwswk 20 taka. O 20 taka hwnkhe nwng jeswk mano ma khatinai, save ma khainai. Hwnkhe omo hai khe nwng tamo khainai, tinini simi, ang khe hwno takhuk tei bukhuk norok tinini simi jeswk norok monthly phang thung, daily phang thung rang income khlaio, aboni 20%, 100 taka norok income khaikha hwnkhe maso, ang to kom sakha example bagwi sama ba, hisab khai tongna bagwi, 20 taka jeswk nwng khati di. Phiyaba liability o mane phunuk thani o, ang nangya phano buino phunukna muchungo, ang kaham kaham dress pai buino mane phunukna muchungo, ani yago 10,000 ya, ang 20,000 mobile buino pai phunukna muchungo. Ama hai liability o nwng jodi rang bisi khorcha khlaikha hwnkhe, o 30% khoros khai di himani, abo kintu bariwi nai teibo khorcha wngkha hwnkhe nwng save khai mangla. Liability o bisi jor wngkha hwnkhe nini khorcha barikha hwnkhe nini saving komwi thanai. Abo nini future ni bagwi, thinang salni bagwi belai no hamya. Phiyaba jodi nini liability no komi rwkha hwnkhe nwng o saving je 20% kwrwi diba, abono nwng bari rwui nai 25% no tang thang mano. Mane nwng o je nang nungya khoros no komi rwkha ta, komi rwnai nwng khati thani bisi jor rwkha, hwnkhe 20% tongma ba bari nai 25% khaikha. To ama hai khe nwng manage khaikha hwnkhe in future o nwng kaham rang khati manai. Ar nokno ang sakha je o process khaina thang thani nwng salsa ya, salnwi ya, omo kintu lagatar. Omo hai khe nwng minimum 10 bosor, mane 10 years ni bagwi omo hai khe nwng plan khlai thang hwnkhe, kwchar kuchuk no break khlai manglak. Nini wealth create wng thani o, mane nwng rang gwnang wng thani o kaisa lama wngwi mano. Ebong nwng nijini buji thangano je compounding bahai khe rang khati kha hwnkhe bosor por bosor compounding mane sud ni por sud man, abo kintu long term o hwnkhe buji man tako. Je rang ni rules mo hai kok sao, je nwng jekunu rang income khaikha hwnkhe, earn khaikha hwnkhe, puila o buino rwnani swkang sak sakno pay khai di phu. Mane nwng rang income khaiya diba? A rang no mankha hwnkhe dukano rwnani swkang, jekunu khorcha khainani swkang puila nijino rang rwdi phu. 100 taka income khaikha hwnkhe 20 taka, 1000 taka income khaikha hwnkhe 200 taka, 10,000 income khaikha hwnkhe 2000 taka. Ama hai khe nwng 20% nwng jeswk phano puila nijino rwgadi, saving khai rwgadi, bad baki je rang tongo, abo bai nwng bagdi. Dorkar nangkha nwng kosto mosto khe mas par khaidi, kom chawi phano. Tang himala nwng abo salsani bagwi ya, nini to long term process ni bagwi nwng uansukjak. Nwng omo hai khe lagatar maintain khai thanai. Omo khe rang ni kaisa rule tako. Hwnkhe takhuk jora chwng tamo khlaikha, 50% nangmani o, 30% liability o, 20% saving o. Hwnkhe o mas maso 20% saving wngwi tongnai. Omo khe puila step. Tabuk second step. Takhuk tei bukhuk rok norok video no paithak jora naidi. Boring nang phano norok khwnadi. Kaisa kaisa swrwngmano. Second step khe tamo? Je nwng rang khatikha 20%, abo to khatijagwi tongkha ble na? A 20% ni bisingo jodi no nwng phainai 10 bosor rang gwnang wngna muchungkha hwnkhe minimum 10% norok invest ma khainai. Kok no buji mankha ang saimanya, confuse wngkhe norok comment khaidi tolao. Invest borok khlainai kwbangma tongo. Invest norok recurring o khlai mano, bank o. Invest norok fixed deposit o khlai mano. Phiya ba aro kisa return kom mano. Sorkari bond o khai mano, mutual fund o khai mano. Ar sobse return je jaga bisi mano, abo khe chini share market. Share market o nwng rang invest khai mano 10% puila o. Hwnkhe nwng jodi share market o rang invest khaina thangkhe share market tamo saima nangnai. Mutual fund o khaima muchungkhe mutual fund o tamo khlai manai. Tangkhe norok share market o invest khainani swkang mutual fund o puila invest khai mano. Tang himala aro nini brain aswk khatungna nangya. Hwnkhe aro norok khlaite, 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 mane mutual fund o norok rang invest khaite, khaite, share market no twibo saimano. Ang ani channel o share market no twiwi video khlaio. Ani channel o follow khlaikhe norokbo saimano, bahai khe share market o rang invest khainang. Tangwi himale, kubui kubui nwng jodi rang wealth create khaina muchung hwnkhe long term o invest to nwng khaina nangnai no, o saving khaijakni 10% rang no. Mutual fund ni bisingtwi share market o direct invest khlaikha hwnkhe long term o saving rokni sai tulanai belai no kwbang oro income generate khai man tako. Hwnkhe aboni bagwi no oro salsani samung ya, twrwk twrwk chwng swrwngte swrwngte mane nwng omono experience mankha hwnkhe direct chini share market rogo bo rang invest khai mano. Tei mo hai khe nwng nini 10 bosorni je plan hindi ba ang je samani tako, abono nwng nini je mano muchungmani imang aro thang tani bo nwng swkang bariya bariya agugwi manai tako. Jodi lagatar kunu phuru phano miss khlaiwi jodi mo hai kheno nwng khlai thangkha hwnkhe 100% sure nwng nini wealth no, nini rang no bari manai, rang gwnang wngwi thang manai. To takhuk tei bukhuk rok, tabuksa jora je video nokno ang saka, norok jodi kaham khe khnakha hwnkhe kokni je kuthuk kok rokno norok buji mankha na hwnwi. Tangwi hwnmale, puila no ang sajak nokno je rang gwnang mani abo kintu kunu magic ya, magic bai jadu bai kebo rang gwnang maya. Kisa brain khatung nangnai, kisa bujina nangnai, kisa analysis khai nangnai, porina nangnai, sina nangnai, swrwngna nangnai. Tang hwnmale dunia o jara rang gwnang kha, borok ereng ereng rang gwnang liya na, ekta kisu khlai khe borok jibono. Je plan tini nokno ang saka, rule hwnkhe bini 50, 30, 20. Omno norok jodi tini ni simi no tako, ang khe no seriously tini ni simi norok jodi phainai 10 bosorni plan khlai khe hwnkhe rang gwnang wng thani bo nono kebo narwgwi maya, kebo atkwrwi maya. Discipline kwrwi hwnkhe kun jaga wngya mo. Discipline tongna nangnai, regularly khaina nangnai. Odek modek khlai yakarwi kha hwnkhe nwng success manglak. Tang hwnmale obo long term ni process. To takhuk tei bukhuk rok, kha khlai norok o video no buji khna hwnwi, ang samani kokno buji khna hwnwi, buji khe like tei comments khlai di, share khai di ani video no, nwng saimanma hai bui bo saimanthwng, specially chini Tiprasa rok rangni management no aswk khaina rwngya ba rwngwi phano tongthwng, borok nijini experience no kebono share khaiya. Ang nokno share khaikha, mo hai video teibo manai, norok jodi channel no like share khaikha hwnkhe ang phan mankha hwnkhe ang video teibo khlai tongnai, tei share market tei mutual fund o twi tang video khlaino tongo, bahai khe oro invest khaina nang. To abo hai video rok naina bagwi ani channel no subscribe khaina di. To video no ang tini tei lorliya. To video no naina bagwi belai no hambai.